Gundungor yar mazé ki fulic moijjé, yar baade inde asé kemot ki óiye, ín beggín de motamuti bahana lagaiyé de asé, motamuti ibáre kes lekér en hoór, obiyuk der en hoór. Toi Bandurbon elakar mazé edún Mog bagiye céna mari félaiye de, armi céna maijjé de, fulic mari félaiye de, yar baade inde asé Cottogram de asé আমাদের হতে হবে en hoódde iínor maidde, yar baade Mog bagiye de asé motamuti fura ziyán Cottogram asé, yián de asé añáráre diya foribó en hoódde iínor maidde. Házar házar Mog bagi ókkol de asé motamuti Bormáttu aiyé ba yá Bandurbonor mazé boinné. Toh edukkún dóra hádde iínor babote honódin de asé héndilla kuthót tuliyóre de asé duniyar muúntu de asé cákkat gorí de asé e ham ín goródde nái. Toi aziya Bangladecóttun de asé motamuti endilla keéne goros fori gelgói, ar Bangladecóttun de asé motamuti endilla azzu keéne lagilgói. Rohingyare de asé motamuti cóñço banai felon, Rohingyare de asé mojbur gorí felon, Bangladecóttun endilla azzu keéne laiggé. Tóile buzá zadde ki sorasori Bangladecóttun zeéñtte niki Borma sádin óiye, héñttu de asé Arkanor zobinor mazé zun musolman accíl, iínoré de asé motamuti honó kamiyabi óito nodon, iínoré de asé zindigi bór de asé tobá gorí felon. Te Bangladecóttu ekkán azzu accíl, te azzu yián furar héen la, furar de asé, azzu yián de asé motamuti tará borabor nizor azzu nize furar de ekkán de asé dahá zar fán lagér. Kiyólla hoódde tákile, noóile Bangladecóttun, Bangladecór endilla hóti ókkol bicí goijjé. Lekin zeduggún Mog ókkol asé Arkanor zobinor, e Bangladecór hóti goijjé de bicí bicí asé. Ehóno gorér, bortoman muúmor dormiyanot goríbo. Sármor zagar mazé, sármor zindigir mazé yó goríbo de endilla tará dekér suge. Beggín zani fúni baade aziya añárar uggúa Amir sáfor de asé motamuti engorí de asé, atongbazi hoói, fatongbazi hoói, folana buli hoói, dosana buli hoói. Toi de asé aziya eduggún kaháni, eduggún istori de asé ítarattún bana forer. Te e hotálla buzí faridde ki Arkanor mazettún, Arkanor mazé zeduggún Rohingya rifuzi asé, tóile ún beggún Bangladecór de asé ducmon. Kiyólla ducmon en hoilé, zodi Arkanor zominolla honikka tíyari zodi ki loibolla héndilla dedde óite gile, Bangladec iyáne honódin de asé loito dibo de ekkán de asé duniyar mazé dahá no zaibo. Nozaró dahá no zaibo, ar de asé loito dibo de ekkán naiyo. Kiyólla hoilé Rohingyar azadi Bangladecór nosá. Siro zindigi bór kiyamot foijjonto de asé endilla rifuzi, inore de asé rifuzi banai rakíbolla kiyá Bangladecór de asé tejarot íba bondo ói zaibo. Saudi Arabor mazé zendilla niki Baitul Mukaddas, Baitul Mukarramor mazé de asé hój goitto za, bosóror mazé ekbar de asé Saudi Arabor akéri uggúa inkam ó, karubar ó. Toi iyó de asé motamuti 5 bosór, 10 bosór baade baade Rohingya uggúa Bangladecót aiyére, Bangladecólla akéri uggúa de asé motamuti tejarot karubar in. En hoité mone hoór. Kiyólla? Arkanor zobin cánti óile Rohingya honó Bangladecór mazé ar no aibó. Tóile Bangladecóttu de asé motamuti uggúa karubar goitté, de asé tejarot goitté, bebsá goitté, foicá hamaité de asé uggúa mouka no milibó. E hotálla. E hotálla hoité saidde ki Rohingya de asé motamuti Bangladecólla bicí ducmon. Toi Bangladece de asé motamuti honó hálotor mazé de asé motamuti kamiyabi óito no dibo. In de asé goródde beggín Bangladece. Yar age yó de asé goijjíl. Bangladece óilde motamuti sóru saman loi bile bile gorí diye. Aijjó de asé motamuti añárar hudún de asé nizor maa boinaindor ijjotot de asé mojburot ferecanir mazé háte hát baradde héndilla woktot mazé aiyére de asé motamuti tará añárar doñr doñr hudún de asé amir sáb ókkol, neta ókkol, mane dóri dóri de asé fati báñgi félaibolla kucíc gorér. Tóile hotálla zanidde ki, buzí faridde ki Bangladece iín de asé motamuti hámaka hámaka. Noóile endilla uggúa hísab asé néki? Bormáttu eduggún de asé Mog militari faraiyé, Mog faraiyé, hátiyar loi loi, saman loi loi ore. E Bangladecót faraiyé de beggún de asé motamuti Bormát wafes di faijjé. Toi motamuti añárar Amir sábore motamuti ar zongolor bútore di félai no fare, ó tui zettu asé settu di félai no fare. Toi no fare de kiyá? Tóile añárar ducmon mein óilde ki Bangladec. Añára thárir dike añára Bangladecót asé, añárar modot gorér. No, lekin modot gorér de ekkán no, hono hálotor mazé. Ítarar karubar bondo ói zaibo kiliyar. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bicí dilor dukkóttun fua zadde hóbor iín fúniliya.